сейчас выдвигаемся туда тогда. Шаркан ёросын тылпу кысонъя часте выль техника 30 ар ӵоже ӧз вуылы. Ужазы вуж машинаосын. Ялан пӧртэм ёзъёссэ вошъязы. Югдур туэ гинэ воштӥськиз, выль техника вуиз. Выль машинаен выль сямен ужано. Уго уноез ёзъёсты компьютер эскере. Соин али тылпу кысонъя частьысь вань ӧнерчиослы доразы пукыны маза ӧвӧл. На данной новой технике необходимо обучиться личному составу, потому что в корне отличается управление этой техникой, забором воды, подачей воды. И всё это производится в электронном виде, получается. Машиналэн котькуд ёзэз борды дышетэк уг луы: кранъёс, брандспойтъёс, рукавъёс — ваньзэ тае уж вылын эскероно. Ву пушкын дышетскиськом ай, эскериськом вань марымъёссэ, кызьы включить тоно, марано. Тани колёсаосыз но туж умоесь, туж зол мыноз, котькыӵе дэретӥ мыноз. Мукет машинаосын ӵошатыса, таяз куинь поллы тросгес ву тыре. Вылаз ик тэльын потэм тылпуосты кысон тӥрлыкез но вань. Вуж машинаослэн самой урод вал со, что баксы пичи, котькытчы мынӥськом, вумы уг окмы милям. Кык но ӝыны кубометр но ӧвӧл соослэн. А таизлэн уже куать кубометр, со туж, туж шӧдскымон луоз. Вылез техника вуоно арняысен дежурствое кутэмын луоз ни. Ӵапак дыраз. Уго ӝоген тылпу кысӥсьёслэн тужгес но кысык вакытсы кутскоз. Нош соос та автомашинаен котькыӵе шукырес учыръёслы дась луозы. Пётр Пушкин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.